Sero nak. Assalamualaikum. Salam. Salam. Waalaikumsalam. Makan. Tu nasi. Bawa kok sabanyak iko sen tingga nasi untuak dia lai kah? Uwe ah. Uwe yang buek mari tadi. Nyo sia? Uwe pe kawan ah. Nyo yo nan deh, ndak mangarati deh mancaliaknyo. Pado den baru baliak karajo sabanyak iko nasi batingga untuak den deh nyo. Uwe nan salah nah. Yo, sia mambuek kamari kicik. Ang katai nyo. Ni tantu den dah. Nyo apo? Iyolah, Wen. Mari pai nyak abih nyo, banyak iko batingga den nyo. Ah, nan ka den makan, ah, lai, ha, nyo ambiak lah. Lah nak tahu disangko nasi untuak kami tadi lah masuak kami kan ado nasi, makan langsuang. Aduh. Eh, ah, makan. Banyak. Ah, nan ka den makan ku, ha. Terus sakit tu. Wen, Wen. Nyo cak tahu se, Wen. Pi rumah Panjo, Cang. Pi pamakan, pamakan, pamakan tadi. Iya. Jan pedah, jan nyo nak bah. Yo, pamakan, bah, kok kamari pamakan rame-rame. Kami nyo bawa joto tu tadi, ha. Gratis, nyo. Apak Wen, apak Wen. Kan bisa ka rumah makan, Wen, nasi den sabanyak iko abih deh. Ya, antah dah mancari Wen. Cai lah. Nangih nyo. Antu nangih tu. Ni ka rumah sia tu? Rumah Panjul. Rumah Panjul ko? Iyo. Tu baka lah deh. Makan aja tu. Iyo, nak makan bialah ka Panjul kan. Iyo. Nah, itu litak-litak lah, paruik kalang lantak lah kin. Nanti awak berhak bahagia nak. Iyo. Cut.